คำถามแรกนะครับของผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะกราบนมัสการท่านอาจารย์ในพระสูตรบทหนึ่งพระพุทธเจ้าให้คำแนะนำแก่ผู้ที่กำลังจะเสียชีวิตพระองค์แนะนำให้มุ่งความสนใจไปที่การดับตัวตนในขณะที่กำลังจะเสียชีวิตขอหลวงพ่อโปรดช่วยอธิบายเรื่องนี้ด้วยครับquestion from anonymous Namaste Tanajan in one sutta the Buddha in giving advice to a dying person advises to pay attention to the cessation of self-identity as one dies can Luang Po please explain this นี่ต้องเข้าใจอันนี้ก็หมายถึงผู้ที่พร้อมมีสติมีสมาธิตั้งมั่นพร้อมที่จะพิจารณาและความเป็นตัวตนหรือเห็นความเป็นตัวตนก่อนที่ร่างกายมันจะแตกสลายแสดงว่าผู้นั้นก็เคยศึกษาธรรมะมามากแล้วถึงแม้ว่ายังไม่ได้เป็นพระโสดาบันมาก่อนแต่ว่าสมาธิตั้งมั่นมากพิจารณาในวันสุดท้ายก็อาจจะสำเร็จในพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็ได้เห็นมาตัวเองไม่ใช่มีตัวเราที่แท้จริงหรือผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลอยู่แล้วก็อาจจะมีคุณธรรมสูงขึ้นไปนะอีกระดับหนึ่งก็ได้อย่างพระนางสามาวดีถูกไฟคลอกตายแม้ท่านเป็นพระโสดาบันกับบริวารอีก500พิจารณาจิตก็เข้าไปสู่พระสกทาคามีได้หรือพระสงฆ์ที่ท่านยังไม่พุทธธรรมพิจารณาก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในปากเสือได้ก็มีแต่ผู้ที่ยังไม่ถึงอย่างนั้นก็คิดถึงบุญก่อนคิดถึงบุญกุศลก่อนหรือจะพิจารณาว่าไม่มีตัวตนและใจสบายก็ได้อิ่มอกอิ่มใจก็ไปเป็นเทวดาได้So you have to understand that the meaning here is this teaching is given for people who have mindfulness and firm samadhi already. So they're in a state where they're ready to be able to contemplate and see into the nature of the sense of self and abandon that sense of self in that final period of life just before their body breaks apart. So that shows that these people who can do that have studied the Dhamma a lot before. And even though they may not yet be to the level of a stream enterer, but their samadhi is very firm. And so they can contemplate right at the end of their life, and they may be able to attain to Sotapanna, or once returner, non-returner arahant. And they see that this me, this I, it doesn't have a true self to it. Or perhaps there could be people who have gained noble attainments already, and on the final moments of their life they can gain even higher attainments, like Queen Samawati, that she was burnt alive, and she was able to contemplate that. And she, before that, was at the level of a stream enterer, and she gained a higher attainment of a once returner during or just before she passed away. Well, it's also even possible for there to be beings who haven't yet gained noble attainments, but just before they pass away they can attain to arahantship. And so there was one monk who did this, kind of in the jaws of a tiger. And so we can contemplate in that way, or we can contemplate the goodness, the skillfulness, the merit that we have done throughout our lives. And this can bring up a sense of ease.
or contemplating into non-self. This can bring up a sense of ease for us, and perhaps upon death we can be born as a deva. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปนะครับของผู้ไม่ประสงค์ออกนามกราบนมัสการท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเคยได้ยินว่าข้อเสียของการเจริญเมตตามากๆก็คือทำให้มีคนจำนวนมากต้องการเข้ามาคุยด้วยข้าพเจ้าควรจะแก้ปัญหานี้อย่างไรข้าพเจ้าควรนำการปฏิบัติแบบธรรมบาลของทิเบตซึ่งลักษณะเด่นของเทวดาองค์นี้คือความดุมาใช้ไหมครับ Another anonymous questioner. Namaste, Tanajan. I have heard a drawback of doing metta a lot is that many people will want to talk with oneself. How to address this problem? Is Tibetan fierce deity practice advised here? การเจริญเมตตาก็ต้องมีความบริสุทธิ์ปราศจากความยินดีพอใจถ้าเราเมตตาในเพศตรงข้ามด้วยก็ต้องระมัดระวังแต่ถ้าไม่ถึงที่ว่าเมตตาเรามันมากขนาดนั้นที่จะมีคนมารักเราหรือใกล้ชิดเราแล้วก็มันก็ไปขายมันก็ได้การที่เทวดาองค์ดุๆนั่นก็หมายความว่าเราพูดเสียงแข็งเพื่อไม่มาติดในบางครั้งก็มีเหมือนกันนะหลวงปู่ชาบางครั้งก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ติดตามท่านบางทีท่านก็ดุเพื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในท่านมากเกินไปนี่ก็มีเหมือนท่านพระมหาเถระพระวักกลิที่ชอบในรูปชมพระพุทธเจ้ามากติดในความเมตตาพระพุทธเจ้าก็ดุให้คลายความยินดีมาพระองค์ก็สอนธรรมะก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ความหมายคงเป็นอย่างนี้So when we develop metta, needs to be a purity to that as well, for there to not be kind of liking or delight. And so we need to be a bit cautious when spreading metta towards members of the opposite sex. But if we are developing metta, and it's kind of so much to the point where people come to, they're kind of attracted to us, they start loving us, or want to be really close to us, then we can bring up upekkha, equanimity at that point. And with this kind of fierce deva practice, the purpose of that is so that people don't cling to us, get attached to us. So sometimes Venerable Ajahn Chah would be like this, that some of his students would be quite attached to him and follow him around, and he could be quite fierce with them so that they wouldn't get so firmly attached to him. So at the Buddha's time, there was one monk who really liked being around the Buddha and would kind of stare at the Buddha. And the Buddha was quite fierce with him so that he wouldn't have this liking or this kind of delight towards the Buddha. And then the Buddha was able to teach him the Dhamma and he attained Arahant. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปนะครับของผู้ไม่ประสงค์ออกนามกราบหลวงพ่อขอกราบท่านและคณะพระสงฆ์ด้วยความอ่อนน้อมและซาบซึ้งก่อนการปฏิบัติธรรมนี้ฉันได้ฟังธรรมะของท่านทุกวันและรู้สึกว่าได้ประโยชน์อย่างยิ่งคำถามของฉันนี้เกี่ยวกับความกลัวฉันจัดการกับสิ่งนี้บ่อยครั้งและพยายามที่จะพิจารณาความรู้สึกนี้ให้เห็นเป็นธาตุขันธ์และบอกกับตัวเองว่านี่ไม่ใช่ตัวเรา
ในบางครั้งปัญหาจะเกิดเพราะความกลัวนี้จะก่อกวนถึงความอดทนของฉันมีอะไรบ้างไหมที่ฉันจะทำได้ในการพัฒนาการปฏิบัติและสามารถทำให้ฉันได้ปล่อยวางความกลัวนี้ได้ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ธรรมะคุ้มครองรักษาท่านขอการครับ Anonymous question Dear Long Po deep gratitude to you and your Sangha for providing the teachings outside of the retreat I listen to your talks almost every day and benefit from them my question is about fear I deal with this a lot and try to look at it as a feeling a khandha and tell myself it is not self It sometimes interferes with patience, which then causes further problems. Is there more I can do, or is this a matter of developing in the practice, which will eventually bring me release? Wishing you well and protection in the Dharma. แล้วก็ให้เรามีธรรมะความกลัวก็เป็นธรรมะเหมือนกันแต่เป็นธรรมะฝ่ายที่เป็นอกุศลปัญญาเป็นธรรมะฝ่ายกุศลถ้าเรามีปัญญาก็เอาชนะความกลัวได้ถ้าปัญญาไม่มีความกลัวก็มีความวิตกกังวลความกลัวก็มาจากพื้นฐานของความหลงที่ยึดอยู่ในตัวเราและของเรานี่เองงั้นเราก็ต้องมาฝึกสติดูจิตของเราเมื่อกลัวก็รู้สึกแล้วว่าตอนนี้จิตของเรามันกลัวอยู่นะเราก็พิจารณาหาหนทางที่จะละความกลัวนั้นคือสร้างปัญญาถ้าเรามีตัวสติสมาธิดีความกลัวก็เป็นสักแต่ว่าอารมณ์ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นแต่นึกว่าความกลัวเกิดขึ้นจิตก็เข้าไปยึดแล้วก็เกิดความกลัวขึ้นมาเบื้องต้นเราจะคิดถึงพระพุทธเจ้าถ้าเราคิดถึงพระพุทธเจ้าแล้วปิติซาบซ่านเกิดขึ้นมาคิดถึงในความดีของพระองค์ความกรุณาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณปัญญาคุณบริสุทธิคุณและความกลัวก็หายไปเราพุทโธพุทโธไว้สู้กับความกลัวก็ได้แล้วถ้าเราทำได้ก็เข้าสมาธิพิจารณาดูลมหายใจเข้าสมาธิจิตนิ่งสบายความกลัวนั้นมันก็จะหายไปเองเหมือนกันมาใจของเราสบายเห็นกายสัตว์ว่ากายได้ถ้าไม่ได้จริงๆอันดับแรกก็อดทนตายก็ตายขอบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอให้ท่านคุ้มครองตายไปแล้วก็ต้องไปดีให้มั่นใจในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณSo what's important is to have the Dhamma, and so fear is one Dhamma as well, one kind of quality, but it's an unskillful quality, and wisdom is also a quality, but it's one of the skillful qualities. And so if you have wisdom, then that's able to win out over this fear. But if there isn't wisdom, then it's normal to get afraid. And this fear arises from delusion, this deluded attachment to self, me, and mine. And so you need to train to have mindfulness, observing this mind, and knowing when these feelings come up, that right now the mind is afraid. And then you can contemplate to be able to find a path to abandoning that fear. And that path is giving rise to wisdom. And so if your mindfulness and samadhi is well established, then you'll be able to see that this fear is just a mood, it's just a sense impression there within the mind, and you won't go and attach to that. But if the mind does attach to the sense impressions, then it's normal for fear to come up. And so what you can try doing is to recollect the Buddha, and then maybe joy can arise within the heart.
You can recollect the great goodness of the Buddha, his great purity, his great compassion and wisdom. And then through that, this fear can vanish. You can recite Buddho, Buddho, and use this mantra of Buddho to fight with that fear. And so if you can do that, then that's very good. And maybe the mind will enter into samadhi. Or perhaps you can just watch the breath to get the mind into samadhi, and the mind can feel very calm and peaceful. And this fear will disappear all by itself. So if the mind is in a still space, then you can see that the body is just the body. But if you're not able to do that, then you have to forbear. And you take it that, well, if I die, then I just die. And may this kind of practice be an offering to the Buddha, Dhamma, the Sangha. And if I die, then, die while I'm practicing like this, then I'll probably go to a good place. So you can recollect the Buddha, Dhamma, Sangha as well to help relieve that fear. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปนะครับจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามกราบเรียนท่านพระอาจารย์ขอทราบหน่อยว่าควรฝึกสมาธิโดยพิจารณาโครงกระดูกบ่อยแค่ไหนระหว่างการนั่งสมาธิของเราควรทำสมาธิพิจารณาโครงกระดูกตามเวลาที่ต้องการของตนหรือจะต้องปฏิบัติกรรมฐานนี้เป็นประจำเช่นทุกวันหรือสัปดาห์ละครั้งขอโอกาสท่านพระอาจารย์ช่วยให้คำแนะนำและสอนเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยครับขอบพระคุณด้วยความเมตตาQuestion from Anonymous. Dear Ajahn, may I know how often one should practice the skeleton meditation during our sittings? Should we do skeleton meditation when one feels like it or practice regularly, for example, daily or once a week? May Ajahn please advise and teach further on this topic. Thank you with metta. การพิจารณาโครงกระดูกว่าจะบ่อยแค่ไหนอยู่ที่กำลังของเรานะถ้าจิตของเราสงบได้ดีแล้วด้วยอานาปานสติหรือพุทธานุสติการพิจารณาร่างกายเป็นโครงกระดูกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะทำสมาธิยังเป็นสมถกรรมฐานอยู่จะถามว่าอาทิตย์ละครั้งหรือวันละครั้งเมื่อใดที่จิตเรามีความสงบแนบแน่นนี่แล้วจิตจะมีความปรุงแต่งคิดไปเรื่องอื่นมันมีพลังงานนะจิตเริ่มใช้พลังงานแล้วเราจะเอาพลังงานนั้นนะมาเรียนรู้มาพิจารณาในกายของกายนี้กองดินกองน้ำกองไฟกองลมนี่แหละโครงกระดูกนี่ก็เป็นกองดินนี่แหละไม่เห็นว่ากระดูกร่างกายเป็นเนื้อหนังที่หุ้มโครงกระดูกอยู่เราก็ไม่ยินดีแต่ร่างกายนี้จิตก็สงบแต่ถ้าจะเป็นวิปัสสนาจะเห็นกระดูกมันสลายลงไปหรือเราจะคิดพิจารณาให้มันก็สลายลงไปตามธรรมชาติอันนี้เป็นวิปัสสนาตามพิจารณาตามกำลังของเราเนี่ยถ้าเรามีกำลังทำสมาธิได้วันละหลายๆรอบก็พิจารณาได้หลายครั้งก็ได้แต่อย่างน้อยก็1 ครั้งเนี่ยเราต้องพิจารณาได้นะสักครั้งหนึ่งในแต่ละวันนอกนั้นก็ทำไปตามจิตที่สงบมีสงบเมื่อไหร่ก็พิจารณาเมื่อนั้นSo you're asking how often you should contemplate the skeleton. Well, that depends on your energy. And that if the mind is peaceful through watching the breath or through recollecting the Buddha, then you can also be contemplating the body as being a skeleton. And this too is a method to develop samadhi. This is also samatha kammatthana.
So the question was whether you should contemplate this once a week or once a day. But really it's when the mind becomes peaceful and gathers together, when that peace becomes firm within the mind, and then the mind starts to create thoughts and embellish and proliferate about other things. It starts to use that energy. So instead you take that energy and use it to contemplate the body, direct it towards the body, towards the elements of earth, water, fire and air. So the skeleton is a part of the earth element. So you see the body as being just bones wrapped in skin. So through this then the mind can become peaceful. But if it's going to be on the level of insight, vipassana, then you need to see the skeleton break apart and break down. See it as just returning to nature, and this is where insight arises. And so you have to contemplate in line with the energy that you have. And if you have the energy of mind, then you can contemplate it many times a day. Then that is fine. But you should be at least contemplating the skeleton once per day. And then perhaps when your peace of mind grows, then you can contemplate it more. Just whenever the mind feels peaceful, then you can contemplate the skeleton. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผลประโยชน์ของการปฏิบัติเพียง3อิริยาบถเป็นอย่างไรเราจะค่อยๆปฏิบัติการนอนหลับด้วยอิริยาบถนั่งได้อย่างไรเราสามารถเริ่มด้วยการพิงกำแพงก่อนแล้วค่อยๆปรับจนนั่งตรงได้ในที่สุดได้หรือไม่ขอบคุณท่านพระอาจารย์ขอนะครับ Anonymous question. What's the benefit of doing only 3 postures? How can one gradually start doing the sleeping sitting posture? Can one lean against the wall initially and slowly sit up eventually? Thanks. ค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกหัดปฏิบัติไปตามกำลังของเราแหละที่เรานั่งพิงกำแพงนั่งหลังตรงทำสมาธิแต่อย่าไปกังวลมากเกินไปบางครั้งเรานั่งไปแล้วร่างกายมันอาจจะค่อมมานิดนึงแล้วก็ปล่อยไปถ้าไปมัวระวังว่าต้องนั่งตรงสติอยู่ตรงที่นั่งตรงนั่นรู้ว่านั่งตรงอยู่แต่สมาธิก็ไม่รวมกายก็ไม่เบาจิตไม่เบาสมาธิไม่ตั้งมั่นเพราะมัวแต่กังวลอยู่ก็ปล่อยผ่อนคลายไปตามสมควรนะอาจจะเข้ามานิดนึงก็สมาธิก็เข้าได้ทั้งตอนนั้นแล้วก็อย่าไปกังวลเรื่องกายว่าเราจะนั่งท่าไหนนั่งอย่างไรถ้ากังวลแล้วสมาธิไม่เกิดนั้นเราก็ต้องเริ่มฝึกไปแหละการยืนเดินนั่งหรือในบทนอนก็ทำได้ถ้ามันไม่ไหวแล้วร่างกายมันเพลียก็ทำสติมีความรู้ในการอริยบทที่นอนจนเราพักไปตื่นขึ้นมาก็ทำความเพียรใหม่ค่อยๆฝึกไปทีละน้อยแต่ไม่ต้องให้สมดุลกันไม่ต้องเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงนึงยืนชั่วโมงนึงอริยบทเสมอกันก็คือมีสติสม่ำเสมอถ้าเราจะฝึกใน3อริยบทคือไม่นอนแล้วก็นั่งหลับบางองค์ก็ฝึกนะนั่งไปมันเข้าที่กรึกคอก็ไม่ศีรษะไม่ตกเลยนะเหมือนกับมันทรงตัวก็หลับได้ก็มีเหมือนกันนะพระที่ท่านฝึกนั่งโดยที่ไม่งนเงินแล้วก็นั่งตรงศีรษะจะลงมานิดนึงอย่างเงี้ยแต่นั่งได้ทั้งคืนอันนี้ก็เป็นความสามารถของแต่ละคนนะ
ถ้าคนไม่ไหวก็อาจจะนั่งพิงฝาก็ได้ยังหย่อนนั่งพิงฝาได้เป็นการไม่นอนทั้งคืนSo this is something that we need to gradually train ourselves and to steadily practice in line with the energy that we have. And so perhaps we can, while meditating, you can lean against a wall and then, or try just sitting up straight without leaning. But it's important to not get worried, to be too concerned about this. And sometimes while sitting meditation, the body may be kind of slouched over a little bit, but it's not necessary to sit kind of straight up all the time. And so, and some people, they can have a very good posture, they can sit very straight, but their samadhi just doesn't gather together. There isn't a feeling of buoyancy in the body or the mind. The samadhi is not firm. And so it's important when we kind of get into samadhi, you don't worry about the body. Because if there is that concern, then the samadhi won't be firmly established. And so we need to just steadily train ourselves. And if the body's tired, if we're not able to carry on sitting, then it's okay to lie down. And you have awareness there, mindfulness there until you fall asleep. And then when you wake up, you start up with the mindfulness again. And when we say to keep the postures even, that doesn't mean to maybe spend an hour sitting meditation, an hour walking meditation, an hour standing, an hour lying down. What that means is to have constant mindfulness. But with the practice of not lying down, of sleeping while sitting, this is also something that you can try training oneself in. And so some monks are able to do this, that when they sit and they fall asleep, then their head doesn't even really kind of lean over, that their body is very straight. And so that's something that some people are able to do. But if you're not able to do that, then it's okay to lean against a wall as well. นั่งสมาธิกันบ้าง So maybe just one more question for this one, and you can have the opportunity to sit in meditation. ขอโอกาสครับผมคำถามจากคุณอภิรัชจากประเทศอินเดียนะครับวันทามิพันเตกรรมชั่วและกรรมดีเกิดขึ้นได้อย่างไรขอความกรุณาหลวงพ่ออธิบายโดยการยกตัวอย่างและคนคนหนึ่งจะสามารถยับยั้งกรรมชั่วได้อย่างไรขอครับ question from Abhilash in India. Vandami Banteji, how does a bad or good karma arise? Kindly explain it with a suitable example. And how does one restrain the bad karma? กรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิดกรรมเกิดจากไหนกิเลสทำให้เกิดการทำกรรมเมื่อทำกรรมแล้วก็จะมีวิบากของกรรมเกิดขึ้นมาวิบากนั้นก็จะก่อให้เกิดกิเลสขึ้นมาอีกกิเลสก็ทำให้ทำกรรมอีกถ้าเราทำกรรมที่ดีก็เหมือนกันเราสร้างกรรมที่ดีเช่นเราใส่บาตรเห็นโทษของความตนีทีเหนียวพยายามมีศรัทธาในการใส่บาตรทำบุญก็ไปสร้างกรรมที่ดีกรรมที่ดีเกิดขึ้นในฝ่ายกุศลมันก็จะเกิดวิบากของกรรมดีอยู่เหมือนกันวิบากกรรมดีนี้มันก็ทำให้เราอยากจะสร้างบุญบารมีอีกแต่อย่างนี้เราไม่ได้เรียกเป็นกิเลสเรียกว่าการสร้างบุญบารมีก็เกิดการทำกรรมที่ดีขึ้นมาแต่ตรงข้ามกัน
อย่างเช่นคนที่ดื่มสุราเกิดความอยากที่จะดื่มสุราขึ้นเนี่ยอันนี้กิเลสเกิดเมื่อทนไม่ไหวสติไม่มีไม่เห็นโทษก็ทำกรรมในการดื่มสุรานั้นเมื่อทำแล้วก็เกิดวิบากกรรมอยู่ในจิตใจไอ้ตัววิบากกรรมเนี่ยมันจะผลักดันให้กิเลสเกิดขึ้นมามันก็จะหมุนเวียนเป็นวัฏฏะกิเลสกรรมแล้วก็วิบากถ้าเราจะละนั้นเราก็ตัดเราไม่ทำกรรมถึงจะมีกิเลสเกิดขึ้นมีวิบากกรรมอยู่อยากจะผลักดันให้เกิดกิเลสอยากจะดื่มสุราเราก็ตัดว่าไม่ดีเป็นโทษเราก็ไม่ทำกรรมไม่ดีนั้นฝึกไปบ่อยๆเข้าตัวสติดีขึ้นสมาธิตั้งมั่นขึ้นปัญญาดีขึ้นวันหนึ่งเราก็จะละได้เด็ดขาดSo all dhammas or qualities have causes for their arising. So the question is, where does karma come from? This volitional action. Well, it's the kilesas, the defilements, which produce karma. And then having made karma, there's the results, the vipaka karma that arises. And then this vipaka karma pushes us into, or pushes up the kilesas again. So it's the kilesas that produce this karma. But if we follow good karma, these good actions, what we're doing is building up goodness. So like offering food to monks, we're seeing the drawbacks of being stingy and so developing a faith in generosity. And so this is the building up of goodness. And there's this karma, this good karma, which is producing vipaka, the results of that good karma. And the result of that good karma is that we want to produce more merit, we want to be more generous, we want to develop barami. But that's not kilesa. What that is developing barami. That's goodness, that's good karma. So the opposite of that is people who drink alcohol, for example. And through drinking alcohol, there's that increased desire to drink more. And so that's defilement there. And if they're not able to resist that, if their mindfulness isn't so good, then they create that karma of drinking alcohol. And then after doing that, there's that vipaka karma that is there, arises within the mind. And that result of that karma then pushes one to create even more defilements, to follow the defilements more. And so this is the cycle here, this cycle of defilement and karma and the results of karma. And if we're able to cut that off, even though the defilements may be there, even though there is that desire to drink alcohol, but we tell ourselves that we're not going to do this, that this is harmful, this is dangerous, and so we don't produce that karma. And we steadily train ourselves in this, our mindfulness steadily gets better and better, samadhi becomes more and more well established, and wisdom grows and grows. Then one day we'll be able to totally abandon that, totally cut that off.